Blok 2 along le along ke Meghalaya achoma tu blok si sainang kachutiki. Kelangtang adi malong si Central University Abangki Kim Rangpon Pupusi MLA Rup Singh Teron Ningjepon. Bokajan along COVID vaccine kacho jora tumaphan non puanta nebing nang nelang. Karbing nung life anarlo abirta long pen nili sami Julie Bepi pen pini labang so anarlo abirta long pen ali tumaphan ke cheng sinai ban pilake ahoyalam ki aputha tangte nonang ton pen chethana mixina Karbing long along le Jasemet alam ki ke klang berla ke Nagaland ke daila pen Meghalaya ahoy ke dai la long ni aste da long pen si aningkan kang thimta long le ahoyalam ki ke klang bera dimlo bonta hin a sarkara tumtong ka chingki ke chapathir thek bangwe porlo ne mate Arara so tumtong ke chok cheloni bonta ahoyalam ki abangki jurune playing on AC do bomlo Chinthong constituency angkang block 2 ka parlo Meghalaya ahoy ke dialong Ribhoi district pen chomang atum Karbiang longalong lear lo nang lutsi hanso ar phek he hui kachuti kia sai kiramtang aning kan penta madu atum ta ke thek dun long ne tera joy pen nang chuti ki bomlo lasonsi pineng le thota umjakini ha baralong khasi chomang atum nang lutsi sai kachuti ki jia phan klempondo lapusona porahut umjakini bit bangso phuthak birtalong dunsi kiramtang bosik ni phai kep arni sai kati ki boma chomanga tuma phan atlung dun phundo bangso ahut ingnam ke thedung ajok inu da phanta nep ingnang dun long le der bonta chomanga tum kati ki atharmit hanso theng therong pendanglok ki e karche te gangason paheng no pitikanglo Bangso asai ke deng ponahut umjakini bir officer Rostom Timong ahin pen Japonsi bidasa hemalong ke doan ingnam raikom sai khiatum cherap chetudun Ulukunchi pen hemari rongphar Karbiang longlar West Karbiang Long Central University ki kim kerang Japan Karbiang Long pen Meghalaya hoy lang kerayalong MLA Rup Singh Teron ahin pen langdamlo Bonta Meghalaya State Transport Ministers now Bhalang Dhar lapen abitung atum kenamtang bosik ni phaisir cap arni adimalong na humrisi lang keroyalong kikim ke de Japan si Assam sarkar phan pachini ponlo Kedamtang aru ni phaithom kebra ECR ni West Karbiang Long pen Meghalaya hoy lang keroyalong si Central University kikim kerang Japan Assam sarkar hin pen adimaklong patini dam det pen aphi bosik ni phainer cap arni Meghalaya State Transport Minister atum nang kahumri ahut kaningje ponatengke Central University jongsi kimrang ponji pulote hamren rong supia long kikim namangsi kimiji la anlote raratum katarli Japan ta ali long ponpo Seta jongsi Ladakh sinang kim pulote lake Meghalaya longle nang kachiraya sonsi nang mande pupusi ninjepong Bangso phuthak herangke atum pen karju ponahut MLA Rup Singh Teron kaningje ponatengke bangso alam ke phuthak Assam sarkar pen Meghalaya sarkar hin nang bok chiki ponpo Nitoma longle ahoya longle kimrang damji seta Meghalaya sarkar phan parjunanji Seta asaya mo abangke intontelo Kelangdam tang adima longsi Central University Abangki kimpon bek pupusi MLA Rup Singh Teron pen ninjepong Alam sini lo lang tunggang pu bangkai ni tungta tibi ka ada kai ni tungta kama tang ta tekan lo ni tum am ka dam lo ni tang da dam lo lang tung tipu bangka ka ke pu bedeji ye jingwai jingsai ka tu ni ka ni tungta lang tung ka jingwai bi tin pen bang tung ke jai ka pen ple pu so ka tan tung jingwai ka tu lang tung tum area le ni tum university di ko lang tung ta je pa ya ko ko lang tung pa na ko i sia por ho bang jingwai ke ka tu jingwai ban sidi tung ke tu pun ko ahem jingwai ban si adim mang tung ki kimi pangai tung proses pakai ton telo ko bang pon po ke roti na Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Longlai Bokajana long aron re pen corona adowai ke jorkang huwa bang phwa tuma phan ingsai vek nang jipu bokajan PS along lamhoi pidam tera phita adai ke do vek bang phwa tuma phan kangsai pipon pelang Bokajan subdivision angkang along kedamtang niplia prang malom Bokajan habar corona adowai aron re pen tangka suri si anam pen kacho jorpu kahuri sai alang ki ke to ko phita piniarni anta adai do buang thek ke longa bang phu
sajuda saphan net in nang nila lapen da salong kacherab do na tai ke do bokajan CHC a doctor atma phanta insai pokela Labang soala maputhak bokajan PS along Karbi Anglong district Hindu Jagaran Man Chadur Maiphu Umesh Gupta ahin pen lamphoi setami pidamlo bonta Umesh Gupta ahin pen lamphoi ki pidama puthakta pangsam risi piniarni anta adowai ke jorvek abang phwa tumke adai ka beason bensi jui phoi phai si dola laso hateng ben langdam pulote aron kachipari denga tumta rar tuma phan RTP confederation si mandep Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Mai. Akiro pachi Ronali tuma phana por chipi ben birta na kilang do report. Pini anarlo birta ke lapon si kang tonik lo.